Mauliate matutu totok tapasahat wa mata martua de bata didengkan di basana boy hita marpungu ditongan ni mga janaon marlas ni roha marhite-hite nama jalo pardonga saripeon ima anak tadohot parmeta siap bagas joron itu hani disocong-cong dohami siap persedata goparan de putar raja sonak malelena gabei boru bere ibe bere na perjolo dohoron nami ma selamat menempuh hidup baru ma di anak nami si Febri dohot di inang parumain anggiat matutuh gawe rokap sahat tuna saur matua mahamuna dua imajo na perjolo di bapauda nami dison rodo hami siap persedatai bolotukpe dang boy ketua umum ala godang ulau tadi bangsa sedarion di bengkong do nasida mewakili kami madison dohot sekum na mewakili di ulau tadi bangsa sedarion jadi bolotukpe terop sopiga kami rap dohot ya ke sektor nadong di Pulau Batamon las dorohanami di kokot doho jojo muna anggia matutuh di anakta dohot di parumain di tonga-tonga ni keluarga muna martaba-taba ma las ni roha ay nga naik pangka mo sadarion selamaon amani Febrido ang gusogot opung si Paima jadi muliate marito hatta dohonon nami masangodokon na tua-tua asa ador hatiti matok tugu-tugu di lobu ador halupong matok tugu-tugu di horbo penggeng saur matua ma bapauda doho inang uda payudu paupu saha tu namar nini saha nang tu namar nono ibadah wali si pasahaton nami otik sosadia nalaw si pasahaton nami siya tonga-tonga ni puwata perserata dolot anggaran nalaw si pasahaton nami naw siya kita latuhita de dohonon nami masangoy dokon na tua-tua si titik masih pa golang-golang yang go pangaraho na otik sosadia pa pasahat nami anggaran ni puwata dolot akasilua nami secara pribadi amat tadi bata matong namanggohi pasu-pasuna buat anak kami si Febri sama inang parmain ya selamat ya menempuh hidup yang baru semoga rumah tangga kalian rumah tangga yang baru langgeng beranak cucu sampai saur matua ya harapan kami dalam berkeluarga itu banyak tantangan tapi yang perlu kami sampaikan apa tadi firman Tuhan yang disampaikan lewat hambanya itulah yang kalian pegang itulah pondasi yang kalian pakai dalam membangun rumah tangga tidak panjang lagi yang Bapak tua sampaikan nanti malam banyak yang akan kita ceritakan ya tapi untuk saat ini itu dulu yang bisa kami sampaikan asal horon nami matok saudara kena tua-tua opung narubiris matong popung nasumorop tubuhan anak ma anakku dohot parmeku riris jala torop donga muna yatok saha tuna saur matua bolo tungarok piakap permasalahan tagi yang ngami saur hatang na tua-tua asa ador harirang matong pihak di tongani odan barang muna tung naso jadi sirang alai todi muna matotong masih gokoman sohoni masih kami sonak malela sekota Batam hupasaha ma tuang kidoli Raja Bonanio na pardede. Jadi dihita pardede ate. Sada masya pusat sada siya batua si ate. Ate so ni ma. Buah mar. Ipasada ma. Mantap. Itu. Jadi tama tuduhi tama dok mauli ate tuamat ta pardinggab basai. Lumobi ma diulaut ta di bagas sadario. Di Leon arina tiur dihita mulai sian na sugut saat seperti kiano. Jadi dihamu ianakon nami si Febri dohot parumain nami di bagas sadarion marlas ni roha jala marolo bolop hita ima dinaong majalo pasu-pasu pardongas saripeon hamuna jeb bagat joron itu hatta marhite-hite na posok sialani amang dohot di parmain cang yang nami tutu hatta sayang giak ma di pasu-pasu tu hatta bortian ni parumain nami
tubuh anak, tubuh boru hamu tujulan nyarion. Asadong payu dihujem muna, tuaka arina nang roh. Posrohan nami diamu, ianakon nami do parmain nami. Naboy do hamu marsidukul tikolan. Songos suhat di robian, marsiamin-aminan songol lapak nigamo. Jala sidohonon nami amang, gajang ma barita gabi, gajang barita horas. Begion nami siatonga-tonga ni keluarga muna tujuluan nyario. Asa songon nidok ngida dua-dua madohonon, dakkan yarirang ninna tutu peak di tongaonan. Badam muna madutu naso jadi sirang, todi muna marsi gonggoman. Asa bonani aik pulima di dolok ni titaponga. Manak turia behamu yang nakon nami mangalaka. Saitu sima dapotan persaulian. Asa saat solu saat madubotean di tigaras. Saat mahamuleling mengulu saat tu banggabian. Saat ma tu parhorasa. Jala songong nima dia bang nami doh dia kang nami ate keluarga saluhutna para anak doh terbun. Di sona bang retado hamiro siat tonga-tonga ni pungwata. Ima digokot jauh-jauh muna tubung wata. Raja bona nyona pardede boru bere doh ibebere sekota bata. Dilas niro hamunai doh hami marlas niro. Anggiak madutu tuari nanang ro. Itor di pasupak saya di pasupak tu hatta. Keluarga ni yang anak tahun gabe keluarga na berbahagia cuculan nyario. Nang dihamupe akang nami doh abang nami. Dai doktong ma dilihat Tuhan hai pason lumobia kagajang umur tujulan nyario. Asabui pature-turehon yang anak kota tuaka arena nanang ro. Asa songon nidok ngina jua-jua madohonon. Ador haduka matutu togu-togu nilobu. Ador hatiti batogu-togu faropo. Nang ma hamuna saur matua. Pairing-irik pahopu saat tunamar nini. Sahat ma tunamar nono. Jala laos dison. Di patupa pungwata do songon anggaran. Hita do nama bain napatupa honon abang. Alani asado honom masongon nidok ngina dua-dua si tik-tik masih opa golang-golang pengaruhna. Otik sosadia naboy hu batu pahami rodi akka panu pahyon nami di ulaut dari bagasad sadarion amat tare batama namanggohi pasu-pasuna.